back to my YouTube channel Bunda Gadis. So di video kali ini aku mau buat SpongeBob squishy tag. Yuk kita mulai aja, let's get started. Nah, yang pertama itu squishy yang bentuknya ceria atau yang versi ketawa atau ceria gitu ya. Aku pilih sebentar ya. Aku pilih nih. Maaf ya berisik, soalnya ada itu. Next, kenapa ceria? Karena kan SpongeBob itu kan ceria gitu, mukanya ceria terus. Nah, yang lainnya kan pada sombong gitu lah, pokoknya gitu ya. Next, squishy yang warnanya merah. Ini dia. Aku ambil dari sininya. Kalau dari sini aku nggak ambil, soalnya ini kan coklat dan hijau. Ini keras banget. Next adalah squishy warna coklat. Aku pilih ini. Itu kurang slow tapi enak banget dipegangnya atau dipencetnya, di squeeze pokoknya lah. Tuh, dan ini ada packagingnya. Next, squishy warna hijau. Kenapa aku warna hijau? Kan kalau SpongeBob itu kan di sini ada bolong-bolongnya dan itu warnanya hijau. Kenapa aku tadi coklat karena itunya tuh celananya tuh coklat. Dan kenapa aku merah? Karena merah itu dasinya SpongeBob. Kenapa aku yang pertama ceria? Karena SpongeBob itu ceria. Nah, yang warna hijau tuh aku punya ini. Warna hijau ya guys. Warna ini sama ini, dan ini tuh kan ininya nih. Dan ada satu lagi yang ini warna ininya tuh. Nah, next squishy yang warnanya hitam. Aku pilih ini soalnya ini tuh warnanya hitam, dari matanya, kupingnya warnanya hitam ya. Tuh. Next, squishy yang bentuknya kotak. Squishy yang bentuknya kotak itu adalah ini marshmallow. Soalnya marshmallow itu tuh ini slow gitu. Maaf berisik banget. Next, squishy Krabby Patty. Krabby Patty itu burger ya maksudnya. Apa aku tadi kotak karena SpongeBob itu kan bentuknya kotak. Nah, squishy Krabby Patty itu boleh burger ya, burger ya. Kan kalau Krabby Patty itu burger ya guys, tapi kata SpongeBob itu Krabby Patty. Nah, next squishy warnanya kuning. Kenapa aku warnanya kuning? Karena SpongeBob itu kan warnanya kuning. Nah, aku pilih ini. Ada dua sih ya, tapi aku enggak. Ya nggak apa-apa deh, nggak apa-apa. Sama ini. Ini ada di video terakhir, ada squishy ini lagi. Soalnya ada. Next, squishy warna biru. Kenapa aku warna biru? Karena kan kalau SpongeBob ada yang birunya gitu, matanya. Nah, aku pilih ini matanya tuh. Kalau kalian nggak percaya nih ya, aku kasih tahu. Tuh warnanya
biru gitu warnanya. Next, squishy warna abu-abu. Kenapa aku abu-abu? Karena Squidward itu kan warnanya abu-abu. Aku pilih gak ada ya guys. Udah deh, aku gigit squishy aja yang ini. Oh my god, 10 detik ya kalau nggak ada squishy-nya. Tuh ini. Next, nah abu-abu itu karena Squidward itu kan warnanya abu-abu. Tuh, warnanya abu-abu. Next, squishy warna pink. Kenapa aku warna pink? Karena itu tuh apa namanya, temannya SpongeBob, Patrick, warnanya pink. Dan aku punya 2. Nih dia, kalau kalian nggak percaya, tuh warnanya pink. Next, squishy ini ada 15 pertanyaan. Squishy warna ungu. Kenapa warna ungu? Karena ungu itu itunya apa namanya, celananya Patrick. Maaf banget, aku nggak punya lagi dan aku gigit squishy lagi. Aku gigit squishy ini. Tadi orangnya di belakang. Nggak enak. Next, squishy yang lagi marah gitu atau cemberut atau sedih. Karena kenapa? Kalau SpongeBob itu kan suka sedih dan itu tuh supaya ini namanya nih Squidward tuh suka cemberut gitu. Nah untuk itu aku pilih yang ini deh. Kenapa aku pilih ini? Karena sini tuh kayak ada bercakan, apa sih namanya, sedih gitulah pokoknya. Next, next, squishy bentuk bulat. Kenapa bentuk bulat? Karena kan kalau ini itu keongnya, ini tuh keongnya SpongeBob itu kan bentuknya bulat. Dan untuk itu aku pilih ini Pandaban karena ini bulat. Next adalah squishy bentuk nanas. Kenapa bentuk nanas? Karena squishy SpongeBob itu rumahnya nanas. Nah untuk itu aku tuh, ini kan kata aku juga di akhir video ada. Nah ini dia. Next, squishy yang ini ada 16 pertanyaan kalau nggak salah ya, atau 15, nggak tahu lah pokoknya. Oh 15, maaf. Nah segini aja video dari aku. Dan don't forget to like, comment, share, and subscribe. Bye bye guys, bye. See you the next video. Bye bye. Ada adikku lewat. Hehehe. Bye.